Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi waffaqana lihadza wa ma kunna bitaufiqihi laula an hadanallah. Alhamdulillahilladzi jama'ana lihadza wa ma kunna linajtami'a laula an jama'anallah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad sholatan tadfa'u biha annat ta'na wat ta'un. Ya man amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para kiyaè samadhâjâna, para bângaseppo sè hadir. Sè bâdhân kaulâ sanget hormatèn Wakil Bupati Jember, Gus Firjaun, samadhâjâna pejabat dari sipil, TNI, Polri sè hadir, jhughân dâ' ka samadhâjâna pejabat dari legislatif, langkong-langkong DPR Provinsi, Gus Fawaid, bân sè laèn sè hadir. Wa akhussu bidzikri keluarga dari Al-Maghfurlah almarhum Kiai Haji Misbahul Munir, Al-Mukarram Kiai Haji Muhit sè bâdhân kaulâ molja'aghi, bân dzurriyyah dari almarhum Al-Maghfurlah Kiai Misbahul Munir. Dâ' ka samadhâjâna para santrè bân alumnus Pesantren Ginggung bân dâri pesantren-pesantren sè laèn sè hadir. Warga Nahdliyin, Nahdliyat, muslimin, muslimat sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, è malem mangkèn kaulâ kalè ajhâbâ Madhurâ kèna, ha? Hah? Bâdhân kaulâ sareng ajunan sareng Allah èparèngè kasempatan bân lagghengnga bâkto, saèngghâ bisa hadir bâdâ è majlis aropa haflatil hol, holèpon Al-Arif Billah Al-Qutbir Rabbani Al-Ghausis Samadani Asy-Syeikh Muhammad Hasan bin Samsuddin bin Qaiduddin, Kiai Muhammad Hasan Ginggung. Moghâ-moghâ majlis ka'dinto bisa dhâddhi wasilah kaangghuy ngollè ridhona Allah, syafa'ata Rasulillah, bân barokana Sohibul Hol. Saèngghâ napa sè dhâddhi hajhât bâdhân kaulâ bân ajunan, hajhât dhunnya atabâ akhèrat, moghâ-moghâ èijabâi sareng Allah. Bâdhân kaulâ bân ajunan sè ngadhebbhi masalah-masalah kehidupan, bân hajhât-hajhât sè cokop berrâ'. Moghâ-moghâ bi' Allah èdhuri èberri' jhâlân kalowar. Kaulâ bân ajunan atabâ kalowarga kaulâ bân ajunan pola mè' bâdâ sè songkan, sè sehat. Moghâ-moghâ èparèngana dhuli bârâs. Ajunan sè ngaghungè masalah, pola bâdâ sè andi' otang, atabâ cicilan ghi' ta' lunas, bâdâ sè andi' otang. Moghâ-moghâ bi' Allah dhuli bisa èlunasè. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, bhâdhân kaulâ insyaallah ta' jhâng-malanjhângnga. Sè penting, alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ampon bisa silaturahim sareng para kiyaè, jhughân sareng Gus Firjon, Gus Fawaid, bân bânnya' sè laèn bisa apangghi sareng alumnus bân masyarakat. Moghâ-moghâ nèka dhâddhi papangghiyân sè èridhoè sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, singkat bisaos, kaulâ terro maosa sèttong riwayat dhâri Imam Sufyan bin Uyainah, bân ka'dinto jhughân èriwayataghi sareng Imam Az-Zamakhsyari bâdâ è kètab Fadhailil Asyrah, "Inda dzikris sholihin tanzilur rahmah." Arè kalana asmana kabulâna Allah sè soleh nèka èbhut-sebbhut, ècarèta'aghi, maka rahmat ètotta' bi' Allah dhâri attas langngèt. Moghâ-moghâ majelis nèka termaso' è dhâlem dhâbu nèka. Tantona kaulâ bân ajunan pon ngaonèngè, èbâca ghellâ' biografi seppo. Biyasana hol nèka maos sejarah kehidupan kè-seppo. Ca-kanca Tanazzaha nèka abhâlâ ngajhâ, abâdâ'aghi tantona karna tabarruk, nyarè barokana sohibul hol. Maos biografi sohibul hol, almarhum Kè Muhammad Hasan Ginggung. Tapè nèka ta' maca. Karna maos carèta kehidupan èpon para ulama napa polè auliya, nèka sesuai kalabân syarè'at, para tarètan. È sampèng dhâbu ghellâ', Al-Qur'an bisaos bânnya' nyarèta'aghi kabulâ-kabulâna Allah sè soleh. Bahkan bâdâ sorah-sorah neng è Al-Qur'an sè ngangghuy asmana kabulâna Allah sè soleh. Bânnè nyamana nabbhi, bânnè. Tapè kabulâna Allah sè soleh. Kadhiyâ Luqman, bâdâ surah Maryam, bâdâ carètana kalowargana kabulâna Allah sè soleh Ali Imran, surah Ali Imran. Bahkan bâdâ surah nyamana surah Al-Kahfi. Nèka è dhâlemma carètana kabulâ-kabulâna Allah sè soleh, kadhiyâ Ashabul Kahfi sè terdeb 950 taon, terdeb. Nèka keramat, para keramat bâli. Mon aomong keramat, jhâ' maddhâi bi' akal, tapè kodhu bi' atè, bi' iman. Bhidhâ iman bi' èlmo nèka bhidhâ. Mèlana mon bâdâ sakola'an yang berlabel Islam, dâlem atabâ luar negeri, laju mencoba untuk merasionalisasikan masalah iman, maka sekolahan atau perguruan tinggi nèka akan menjauhkan peserta didiknya dari Islam, menjauhkan dari iman. Kadhiyâ peristiwa Isra Mi'raj nèka mukjizat. Keramat nèka jhughân mukjizat Ghustè Kanjeng Nabi karena memperkuat keabsahan risalah sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Karomah atabâ mukjizat nèka, kaulâ nerrangaghin karomah bisaos ghâllu. Ca'na na'-kana' santrè, amrun khariqun lil adah. Sèttong parkara sè di luar al-adah. Al-adah nèka mon bahasa tauhid èsebbhut sunnatullah. "Walan tajida li sunnatillahi tabdila." Misalla, cabbhi peddhis nèka sunnatullah. Bujâ accèn nèka sunnatullah. Pon skenariona Allah. Mon orèng sè ta' andi' iman, ta' nyebbhut sunnatullah, tapè dialektika alam. Sesuatu yang memang seharusnya begitu. Mon mosèm ojhân, ghi' ojhân. Mon ojhân, rendheng kaadâ' nèka biyasa. Adhâddhâ bhâi kadhi nga' ka'dinto. Mukjizat bân karomah di luarna nèka berarti. Mèlana mosala bâdâ orèng sè mencoba merasionalisasikan Isra Mi'raj, kalèro berarti. Ta' bisa. Karena nèka bânnè urusna akal, bânnè urusna èlmo, urusna iman. Keramat sanèka ada keramat aulia sami para ta' bisa dirasionalisasikan. Èlmo bi' iman nèka bhidhâ. Iman nèka bertitik tolak dari atè. Èlmo bertitik tolak dari akal. Iman nèka pembenaran hati, bukan pembenaran akal. Kedua-duanya kita perlukan, iman bi' èlmo. Ilmu dapat memelihara kita dari petaka duniawi. Èlmo bân teknologi memelihara kita dari petaka duniawi. Iman memelihara kita dari petaka ukhrawi. Iman menunjukkan arah yang kita tuju è dalam kehidupan. Ilmu teknologi mempercepat kita menuju arah itu. Dhâbuna ulama-ulama salaf, iman nèka bagaikan air telaga yang bening, tapi kadang-kadang salah. Ilmu, ca'èpon ulama salaf, diibaratkan seperti air telaga yang bening, tapi kadang-kadang mengkeruhkan pikiran pemiliknya. Mon èlmo la ta' manfaat, dhâddhi bumerang, berarti. Odi'na ta' salamet. Orèng mon odi'na ta' salamet, calaka', berarti. Orèng mon odi'na berkat, èngghi ekonomina barokah. Potra-potrèna solihin solehat, keluargana barokah. Mon ghu' andi' materi atabâ jabatan, tapè odi'na ta' barokah, ta' èjhâmin salamet. Conto, samangkèn kan bânnya' menteri ètahan. Bâdâ napa enten? Menteri ta' salamet maso' penjara. Gubernur bâdâ, bupati bâdâ, berarti. Èngghi napa bhunten? Karena odi'na ta' barokah. Dhâddhi, mon kaulâ acarèta keramat, jhâ' rasionalisasikan, ta' bisa. Nèka urusan iman. Bi' kaulâ èlanjuttaghina. Dhâddhi, perjalanan bân kehidupan para aulia, kabulâna Allah ka'dinto, kaangghuy ècarèta'aghi bân èpèrengngaghi, nèka pancèn pon ajhârân Al-Qur'an, kadhi neng Surat Kahfi ghellâ'. Kaulâ bân ajunan èsunnahkan maca Surat Kahfi sabbhân arè Jum'at. Berarti nèka padâ bi' marènta kaulâ bân ajunan minimal mèrengngaghi atabâ maca carètana kabulâ-kabulâna Allah sè soleh minimal seminggu sekalian. Karena barokana rajâ. Pon kaulâ abâliyâ ka Sohibul Hol, sopajâ maso' è dhâbu, "Inda dzikri sholihin tanzilur rahmah." Hadratus Syekh Kiai Muhammad Hasan ka'dinto secara nasab maso' dzurriyatur Rasul. Nyambung dâ' ka Syekh Maulana Ainul Yakin atabâ Mbah Sunan Giri. Mbah Sunan Giri ka'dinto pottrana Maulana Ishak bin Jamaluddin Junaidi Kubro dâri Samarkand. Silsilah nasab panèka pon tertulis bâdâ, para tarètan, ètolès pon kèng èsempen ta' èopatao. Èsempen è compo'. Tapè ka'dinto secara genetika ampon dilakukan uji DNA untuk mentashihkan bhendher ten DNA-na Kè Seppo nèka nyambung ka Syekh Maulana Ainul Yakin. Pon marè, marè ètashih. Terutama ghi' jhâmanna mè-rammèna nasab karo pon ta' osa nga'-kènga'è. Secara keilmuan, garis sanad keilmuan Kè Seppo nèka juga nyambung ya ka Rasulullah. Anapa? Karena ghuruna Kè Seppo ka'dinto, Kè Seppo ka'dinto kan lahir taon 1843 Miladiah. Wafat taon 1955. Berarti hitungan Miladiah usia Kè Seppo 112 taon. Manabi Hijriyana Kè Seppo ka'dinto lahir tangghâl 27 Rejjeb taon 1259. Wafat taon 1374, tangghâl 11 bulân Sabâl. Mèlana santrè Ginggung nèka mon abâli ka pondhuk marèna parèyan Ramadan tangghâl 9 lakè'an, tangghâl 10 binè'an. Nèka molaè jhâmanna Walid saamponna sobhungnga Kè Seppo. Ma' bisa sanèka. È bâkto taon 1874, Kè Seppo nèka hataman kètab è bulân Ramadan. Marè hataman kètab adhâbu dâ' ka santrè-santrè, "Cong, dhika kabbhi abâli tangghâl 11 Sabâl ghina' ghi, karna kaulâ tangghâl 11 Sabâl mokka'a kètab." Ternyata Kè Seppo tangghâl 11 Sabâl taon 1874 sobung omor. Isyarat nèka wali nyamana, ilmu mukasyafah. Dhâbuna èpateppa' bi' Allah. Dhâddhi bulân Ramadan pon ngabâlâ, tangghâl 11 bhâkal mokka'a kètab. Kètabbhâ insyaallah Kè Hasan Saifur Rijal, ghânèka kètabbhâ pon aropa orèng. Ngaghâli non ghi. Nah, secara keilmuan nyambung ka Rasulullah karena ghuruna Kè Seppo nèka saamponna aghuru ka Bhângkalan, karena Kè Seppo nèka omor mon bitongan miladiah sekitar maso' omor 13 taon, mon hijriah omor 15 taon, nèka ampon mondhuk bi' ramana Kiai Syamsuddin bân èbhuna Nyai Khadijah èrèla'aghi kaangghuy tolabul ilmi. Kè Syamsuddin bi' Kè Khadijah nèka nglaèrraghi Kè Seppo neng è dhisa Senthong, baratnya Ginggung, bârâ'na Temanggungan, Ginggung Kecamatan Jhârâghân, Senthong Kecamatan Krejingan. Kè Syamsuddin bi' Nyai Khadijah nèka mon è dhisa Senthong lambâ' ca'èpon nèka bânnè èjhuluki Kè Syamsuddin, tapè Kiai Meri, Nyai Khadijah Nyai Meri. Anapa? Karena pottra pertamana binè' anyama Nyai Mariatul Qibtiyah. Biyasa orèng Madhurâ, bapa' nèka èjhuluki nyamana ana'na sè sèrèyang. Èngghi napa bhunten? Karena asmana pottrana nèka Mariatul Qibtiyah biyasana èjhuluki Nèng Meri, maka Kè Syamsuddin èjhuluki Kiai Meri, Nyai Khadijah Nyai Meri. Kè Seppo omor 15 taon pertama mondhuk neng Sukun Sari Pasuruan, asuhanèpon Kiai Tamim. Nèka bi' kulâ singkata, taon 57 Kè Seppo nèka pon ka Madhurâ. Pertama mondhuk ka Kiai Khotib Sarbini Bhângkalan. Bânnè Kè Khotib Lu'-Ghulu' napa ghi Lu'-Ghulu' ngala. Bânnè, nèka Bhângkalanna, è kottana mon samangkèn. Karena mon bân jhughân bânnè Kè Khotib dâri Sumenep. Mon Kè Khotib sè dâri Lu'-Ghulu' nèka sè andi' ijazah kategghuwân Songay Rajâ. Ghi' jhâman PKI bâdâ ijazah Songay Rajâ kaangghuy tegghu amosowa PKI. Mon Kè Khotib Sumenep nèka Songay Rajâ binè'. Nèka laèn, ghuruna Kè Seppo nèka, Kè Khotib Sarbini. Saamponna Syaikhona Al-Allamah Kiyaèna ulama Indonesia, Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan nèka terakhir palèman dâri Mekkah ka Madhurâ taon 58. Ghi, 58. Maka Kè Seppo pinda dâ' ka pondhughâ Syaikhona Khalil. Bâkto ghânèka Kèyaè Syaikhona Khalil ghi' ta' ngaghungè pondhuk. Kè Seppo ka ka'dissa' ngaladhinè Syaikhona Khalil. Taon 1861 buru Syaikhona Khalil nèka aghâbây pondhuk. Dhâbuna Kè Seppo ka bâdâ nyamana Nyai Halimah, para tarètan pon sobung omor. Nèka kulâ nyapo' mon Nyai Halimah. Nèka Kè Seppo onèng dhâbu, "Bulâ noro' nolongin abângon pondhughâ pertama sè èbângon bi' Kè Kholil Bhângkalan, Bhing," ca'èpon Kè Seppo. Kè Seppo nèka kasèra'a bhâi abhâsa, para tarètan, kecuali ka pottrana. Mon ka orèng laèn, ka santrè, ka haddam, abhâsa, para tarètan. "Bulâ onèng èajhâk abângon pondhuk bi' Syaikhona Kholil, Bhing." Bahkan ca'èpon onèng sèttong bâkto Kè Seppo ka'dinto Para' maghrib ètèmbhâli bi' Syaikhona Kholil. Karna Kè Seppo nèka bâkto ghânèka èjuluki asmana Ahsan. Dâri Hasan dhâddhi Ahsan. "San, cellokaghi Ahsan, soro ghu' ento," ca'èpon Syaikhona Kholil. "Wuh, bulâ, Cong," ca'èpon Kè Hasan, Kè Seppo nèka ka Nyai Halimah. Ngètèk ètèmbhâli ghuru. "Dhu, bâdâ apa salana engko' ma' para' maghrib ètèmbhâli bi' kèyaè?" Saamponna ka dâlem, ternyata kèyaè bâdâ è dâlem. "Maso', Hasan, ghu' ento." Maso' ka dâlem, dhâbuna Syaikhona Kholil, "San, du'aaghi, ghi. Nèka dâpor pon tadâ' ponapana kaangghuy ngakan tokang. Du'aaghi bulâ dhâr ollè rajhekkè." "Bulâ, Cong," carètana Kè Seppo nèka dâ' Nyai Halimah. "Bulâ ngètèk, è sampèng terharu, wuh, ngètèk èpakon kèyaè. Èpakon adu'aaghi. Bulâ ta' tèdung, Bi. Molaè dâri maghrib tembus sobbhu sampè' para' dhuhur, Bi. Tako' ta' mandhi," ca'èpon Kè Seppo. Ra-kèra para' maghrib ètèmbhâli polè sareng Syaikhona Kholil. "Hasan." Syaikhona Kholil karna nèmbhâli, Kè Seppo buru ka dâlem. Langsung ngadhep ka Syaikhona Kholil, "Ka'dinto, Kèyaè, bâdâ dhâbu." È atèna Kè Seppo akarentek parèt, "Oh, palèng sang du'a ta' mandhir," ca'èpon Kè Seppo parèt. Tapè ro-moro Syaikhona Kholil adhâbu, "Ambu pon, Jon, jhâ' terrossaghi adu'a, ta' kabuwâ' pon dâpor," ca'èpon parèt. Ngaghâli non, ghi, para hadirin hadirat sekalian. Nèka Kè Seppo karna èbuna Kè Seppo bi' ramana Kè Samsuddin nèka è sampèng ngajhâr masyarakat, jhughân alako nyètak ghentèng, parèt. Ca'èpon misalla ollè 100 ropèya, obâng lambâ' ghi, sè 25 ropèya nèka kaangghuy biaya sehari-hari, sè 25 ropèya nèka kaangghuy èsadhâkaaghi, 25 ropèya nèka kaangghuy sèmpenan tako' bâdâ kebutuhan mendadak, sè 25 ropèya ècèlèngè long-molong kaangghuy biayana mondhuk Kè Seppo bân hajjina Kè Seppo. Nèka Nyai Khadijah, rang-rang sarèng malem, parèt. Kè Seppo nèka bâkto laèr pon nyalèndhâ. È bâkto Kèyaè Samsuddin nèka rabu dâri jhâlânan, nèngalè ra'-tèra' ghi' adâ' PLN lambâ'. È dâlemma mote-motèra' enga' bâdâ trungkèng sanèka. Saamponna Kè Samsuddin maso' ka dâlem, Kè Seppo laèr. Bân Nyai Khadijah nèka rang-rang sarèng malem, bâkto ngalaèraghina Kè Hasan nèka, Nyai Khadijah mèmpè ngontal bulân. Nèka mèmpèna ahli tirakat. Mon mèmpèn bâ'-abâ'ân kan ngontal asbak, parèt. Nèka ngontal bulân, pa' andi' pottra Kè Seppo. Ghi' kènè'en Kè Seppo nèka nyalèndhâ. Neng è kètab nyamana Lataiful Minan, nèka karangna almarhum almaghfurlah Kiai Haji Ahmad Mudhar, santrè kona nèka, ghi' jhâmanna Kè Seppo. Ètolèsna nèka Kè Mudhar nolès, "Wa kana rahimahullah yuhibbul infirad fi sigharihi." Kè Seppo nèka ghi' kènè'en senneng menyendiri, ta' ro'-noro' maèn bi' na'-kana' sè laèn, Kè Seppo nèka. Para tarètan. Lah, dhâddhi Nyai Khadijah nèka long-molong obâng. Ra-kèra omor taon 861, ètegghu obângnga pon cokop kaangghuy mahajji Kè Seppo. Kè Seppo akhèrra èkèrèmè sorat, èso'on ghubâr. mènta ijin dâ' ka Syaikhona Kholil kaangghuy ghubâr, dâpa' ka dâlem bi' èbhuna èkabâlâ, "Maju la, Cong, mon ahajiyâ cokop la biayana, ollèna engko' nyèlèngè." Kè Seppo terharu, para tarètan, bâli ka pondhuk polè nèka singkat, mènta èdhi ka Syaikhona Kholil. Akhirnya sareng Syaikhona Kholil, "Iyâ la, Cong, berangkat bâ'na san. Nyarè sang ghuru, yâ, nyamana Kiai Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani." Dâpa' ka Mekkah, singkatta Kè Seppo langsung apangghi sareng Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani. Beliau 3 taon mondhuk è tempatta Kiai Nawawi Banten. Selama 3 taon nèka beliau ngaladhinè ghuru, amolja'aghi orèng alim, karna pancèn Kiai Nawawi Banten nèka alim, para tarètan, è ka'dissa' èjuluki Syaikhul Hijaz sampè'. Ulama ghuruna ulama-ulama Arab, Syaikhul Hijaz. Bânnya' karangna. Kiai Nawawi Banten nèka ngarang kètab sekitar 115 kètab. Bâdâ kètab macam-macam disiplin ilmu, mulai dari ilmu fikih, usul fikih, tasawuf, tafsir, nahwu, bâdâ nyamana kètab Raudhatus Shalihin, Adzkar, Syarah Sahih Muslim, tafsir nyamana Tafsir Munir. Tafsir Munir nèka sekitar 15 jilid. Nèka karangna Kiai Nawawi Banten. Nèka jhughân barokana ghuru. Ghuruna Kiai Nawawi Banten nèka Mufti Mekkah, nyamana Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Nèka jhughân karangna bânnya' sara Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Kaulâ onèng maos karangan kètab tasawuf luar biasa. Di antarana bâdâ tolèsan sanèka, "Innal waliya ba'da wafatihi yata'allaqu ruhuhu bi talamidhihi fayahsulu lahum bi barakatihi anwarun wa fuyudiyat." Saongghuna wali saamponna sobung omor, nèka errohna terros hubungan bi' morèdda. Kor morèdda sè endâ' nyambung, berarti. Mon morèdda sè endâ' noro' èlmo bân petunjuk ghuruna sè dhâddhi wali, ta' bisa nyambung, berarti. Tapè morèd sè nyambung ka ghuru, nèka errohna ghuruna sè wali, sè ampon sobung omor, ca'èpon Syekh Ahmad Zaini Dahlan, Al-Allamah Mufti Mekkah nèka. Maka errohna wali ghânèka bhâkal nyambunga bi' morèd-morèdda. Akhèrra morèd-morèd ghellâ' kalabân barokana para wali-wali ghellâ' bhâkal ngaollèya anwarun, nurullah, cahaya-cahaya dari Allah bân anugerah-anugerah dari Allah. Subhanallah. Nèka mon terrangaghi lanjhâng, para tarètan. Ala inna, kama, "Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwatan, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun." Bâ'na jhâ' sampè' ngèra kabulâ-kabulâna Allah sè matè syahid arèya matè. Enjâ', bahkan mereka hidup, bahkan èbèrri' rejekkè bi' Allah aropa keberkahan-keberkahan. Ngaghâli non ghi, ca'èpon Imam Ghazali neng kètab Ihya, sè èmaksud qutilu fi sabilillah nèka bânnè ghun orèng-orèng sè sobung omor è medan perang karena melawan orèng-orèng kafir. Tapè orèng-orèng kabulâ-kabulâna Allah sè sepanjang hidupnya diwakafkan untuk berjuang ngladhini aghâmana Allah. Kè seppo nèka mulai dari omor 25 taon nèka pon ngladhini pondhuk sampè' sobung omor. Bahkan beliau pon usia para' 115, Kè Hamid Pasuruan, ca'èpon nèka bânnya' nèka carèta pon. Haddâmma bâdâ Kè, anu, Haji Zainul Abidin. Kaulâ onèng ècarètaèn pon sobung omor. Bân Rebbhu nèka Kè Hamid rabu ka Genggong. Ngajhi ka kè seppo. Coman carana ngajhi padâna sè ato'-koto' sanèka. Kè seppo rèn-sarènan, Kè Hamid mèrengngaghi, Kè Hamid coma ajâwâb, "Èngghi, èngghi, èngghi," sanèka to. Mèlana nèka kèyaè-kèyaè lambâ' nèka, kè seppo lambâ'. Kè Hamid ca'èpon parhatian, mon nompa' mobil ka arah tèmor dâri Pasuruan, dâpa' Jârâghân karo toron dâri katoju'na mobil. Ètanya'aghi bi' Nyai, "Napa, oh Yai, napa panjhennengngan ghârâ pendhaharan?" Dhâbuna Kè Hamid, "Bhunten, nèka lo wonten pasarèyanè ghuru kaulâ." Toju', tawadhu'. Dâri toju' è attas ka bâbâ, berarti. Ngaghâli non ghi. Lah, dhâbuna Imam Ghazali, bânnè ghun orèng sè matè è medan perang, tekka'a matè sobung omor è pasarèyanna, tapè lamon dalam kehidupannya nèka terros sampè' sobung omor berjuang kaangghuy aghâmana Allah, nèka termasuk matè syahid. Mèlana para tarètan, ta' heran mon bâdâ hadis, "Yasyfa'u yaumal qiyamati salasatun." Lagghu' è bâdâna kiamat bhâkal aberri'â syafaat tiga golongan. Al-anbiya, para nabbhi aberri' syafaat dâ' ka ummatta. Summal ulama, ulama aberri' syafaat dâ' ka morèd-morèdda. Summas syuhada, orèng-orèng sè matè syahid memberikan syafaat dâ' ka kaluwargana. Ulama bâdâ è tengnga, marèna anbiya, ulama, buru syuhada. Dhâddhi tègghiyân ulama. Tapè ulama sè amilun bi ulumihi. Ulama sè èlmona manfaat. Ca'èpon kèyaè-kèyaè seppo, èlmo nèka bisa manfaat lamon èdhâsarè kalabân taqwallah. Dhâddhi, sè èmaksud ulama ka'dinto, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sè lakar tako' dâ' ka Allah, bânnè sekedar andi' èlmo, pènter ngajhi, pènter pidato, bhunten. Tapè amaliyana sesuai bi' èlmona. Lha nèka para tarètan. Dhâddhi ulama èsabâ' sabellunna syuhada, para tarètan, para hadirin, hadirat sekalian. Ma' dâpa' dâ' enna' la ghân dimmek, ghân ka'emmek la pon. Dhâddhi kè seppo nyantrè dâ' ka Kiai Ahmad Zaini Dahlan. Kè seppo, Kè Nawawi Banten, ghuruna kè seppo nyantrè ka Kè Ahmad Zaini Dahlan 10 taon. Nèka ngaddhâm kèya. 10 taon ngaddhâm, ta' ngajhi, ten. Ollè 5 taon, ca'èpon Kè Ahmad Zaini Dahlan mator, Kè Nawawi Banten mator ka Kiai Ahmad Zaini Dahlan. "Kiai, abdhina ngaladhinè è ka'dinto ampon 5 taon." Jâwâbbhâ Kè Ahmad Zaini Dahlan, jhâ' sakèng Madhurâna. "Bâh, iyâ arapa? Arapa, Nawawi? Mon 5 taon, arapa dâ' iyâ?" "Bâh, bhunten, coma ngabâlâ." "Iyâ, terrossaghi." Akhirnya, jhâ' la ghuru parènta ghi' diem. Ollè 10 taon mator polè. "Abdhina ngaladhinè ka'dinto ampon 10 taon, Kè." "Bâh, iyâ apa, Wi?" "Bhunten, abdhina cè' terrona ngaladhinna masyarakat, cè' terrona bisa andi' èlmo kadhiyâ panjhennengngan, bisa bânnya' ngarang kètab." Dhâbuna Kè Ahmad Zaini Dahlan, "Bâh, jhâ' ghun ngarang kètab, yâ ngarang, Wi." Sajjhegghâ ghânèka langsung Kè Nawawi Banten ngala' pen, cangrepaghi ka Mangsi, molaè ngarang kètab, para tarètan. Ngaghâli non, nèka ghuruna Kè Seppo, Kè Nawawi Banten. Dhâddhi, runtutan sanad èlmona nèka nyambung dâ' ka Rasulullah melalui ghuru-ghuruna nèka, para tarètan. Kèyaè Nawawi Banten nèka mon èlanjuttaghi ka attas ghi nyambung ka Imam Ghazali, nyambung ka Imam Malik, nyambung dâ' ka Imam Syafi'i, nyambung dâ' ka Imam Ja'far Shadiq, nyambung dâ' ka Sayyidina Ali Zainal Abidin, nyambung dâ' ka Sayyidina Ali ibni Abi Thalib sè aropa'aghi sahabat santrèna Ghustè Kanjeng Nabi bân mantona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abâli ka Maulana Ishaq. Maulana Ishaq nèka termasuk andi' kakaramatan kèya. Bahkan Maulana Ishaq nèka bisa abârobâ. Bisa arobâ lebbi dâri sèttong. Bân nèka ta' heran, dhâbuna ulama salaf, "Inna li arwahil auliya tasarrufatin salasah." Para wali nèka bisa andi' kakaramatan tello macem. Di antarana at-tajassud wat tamsil, bisa abârobâ. Mèlana ta' heran mon Syekh Maulana Ishaq nèka bânnya' kobhurrâ. È Gresik, dina alun-alun bâdâ ca'an makbarona Maulana Ishaq. Èngghi napa bhunten? Onèng bâdâ dâpa' kassa'. Mon NU dâpa'. Tapè sè bânnya' ka sè Wali Songo. Maulana Ishaq bâdâ sè ngoca' ya din lon-alon Tuban. Pancèn bâdâ din Maulana Ibrahim. Terros bâdâ sè ngoca'aghi neng Paciran. Tapè ca'èpon Gus Dur, kaulâ onèng dhâbuna Gus Dur, jhâ' yèn sè nyetrum dâ' ka beliau nèka makbarona Maulana Ishaq sè bâdâ è Paciran, è Lamongan, Kecamatan Paciran, Dhisa Mantren nyamana. Èyeddi'in makbarona Sunan Derajat. Kacè' kecamatan, mon ta' kalèro napa, tapè dhisana laèn, Mantren. 2 taon terakhir nèka molaè bânnya' sè aziarah ka ka'dissa'. Bahkan biasana samangkèn pon bânnya' bis-bis dâri Sunan Derajat atau dâri makbarona ka Maulana Ishaq terros ka Sunan Derajat. È ka'dissa' para tarètan. Dhâbuna para ulama, wali nèka bisa abârobâ, ngara nèka ngara, ta' onèng bhendher napa enten. Bâkto Maulana Ishaq nèka yatasyakal, dhâddhi pan-bârâmpan bâdân, ajhâl dâteng para tarètan. Saèngghâ kobhurrâ bâdâ è man-ka'emman. Tapè sè asli ghi bâdâ neng è Paciran ghânèka. È Ginggung bhâi bâdâ Sentana nyamana. Kobhurrâ Maulana Ishaq, kaulâ ghellâ' bhâi. Coba kalè ta' kèra bâdâ. Sè asli bâdâ è kassa' para tarètan. Nèka coma karamatna Syekh Maulana Ishaq nèka. Syekh Maulana Ishaq nèka, para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, ngaghungè rajhi non-muslim asalla, tapè pas maso' Islam. Syekh Maulana Ishaq nèka rajhina dâri Banyuwangi, pottrana Raja Blambangan, nyamana Minak Sembuyu rajana. Bânnè Minak Jinggo, kana'. Minak Jinggo nyamana roko'. Minak Sembuyu. Ècarèta'aghi napa enten nèka? Ta' paya ambiyân. Èngghi sè bâbâ nyaman, sè attas para tarètan. Minak Sembuyu nèka bâkto ghânèka ca'èpon è Banyuwangi bâdâ penyakit menular padâna bhindhârâ corona karowa. Menular, santa' penularannya. Bânnya' rakyat Blambangan sè sobung omor, sè èkennèng sulit sè bârâssa. Karena Syekh Maulana Ishaq nèka pon terkenal para tarètan, Akhèrra Minak Sembuyu, Raja Blambangan, ngotos adhipatina kaangghuy ngonjhâng Maulana Ishak dâteng dâ' ka Banyuwangi. Kaangghuy nambâi masarakatta sè pon bânnya' dhâddhi korban. Jâwâbbhâ Maulana Ishak, "Èngghi, bulâ bisa dâteng, tapè kalabân sarat rajâ kodhu aberri' kasempatan ka kulâ. Kaangghuy kulâ aberri' nasèhat è sampèng ngobatèn ra'yatta." Èyatorraghi ka Raja Blambangan, èsetujui singkatta Maulana Ishak ka Banyuwangi, bân beliau, alhamdulillah, barokana Syekh Maulana Ishak, penyakit menular èlang, ra'yat sè sakè' bârâs kabbhi. È jhâman teppa'na bâdâ corona karo bâdâ Maulana Ishak, ta' osa AstraZeneca, para tarètan. Marè jhâ' anu, langsung bânnya' sè bârâs. Bân dakwana Maulana Ishak neng Blambangan nèka, Banyuwangi, bânnya' ollèna, bânnya' masyarakat sè noro' ajhârânna Maulana Ishak, èngghi ka'ènto ajhârân Ahli Sunnah wal Jamaah ala thariqati Nahdlatul Ulama nèka. Karna sè andi' NU nèka kan auliya, rata-rata nèka santrèna Wali Songo. Laju dâ' remma para tarètan saampon ka'dinto, rajâ malah akhèrra tertarik dâ' ka Syekh Maulana Ishak pas èkala' manto, èpanikah bi' pottrèna anyama Sekar Dadu. Èngghi, bhender, Sekar Dadu. Saamponna maso' Islam, anèka sareng Maulana Ishak sè anyama Sekar Dadu. Dhâddhi, kadhiyâ ka'dinto carètana auliya nèka. È samping beliau-beliau ka'ènto memberi bimbingan, nasihat ke masyarakat, transformasi ilmu, mereka juga, beliau-beliau ka'ènto juga membimbing masyarakat disesuaikan dengan adat istiadat bân budaya masyarakat. Artèna dakwana Wali Songo èngghi padâ bi' dakwana ulama-ulama NU, kiai-kiai seppo NU. Para tarètan. Nèka Syekh Maulana Ishak. Padâ bi' Syekh Maulana Raden Ali Rahmatullah, padâ para tarètan, alias Sunan Ampel. Nèka rajina asalla non muslim, padâ. Syekh Ali Rahmatullah nèka kaulâ ka Wali Songo pon, malè jhâna grudus na rahmat para tarètan. Syekh Raden Rahmatullah nèka pottra dâri ulama rajâ sè anyama Syekh Maulana Ibrahim bin Jamaluddin Junaidi Kubro As-Samarqandi. Nèka ulama rajâ bâdâ è Samarqandi. Samarqand nèka èyèddi'in tana Bukhara. Maso' mon samangkènan, maso' è wilayah teritorial negara Soviet, Soviet Selatan. Mon dâri Moskow dâ' ka tana Bukhara nèka, èddi'in Samarqandi, nèka sekitar 8 jam, kor ta' musim dingin. Mon musim dingin lebbi karena bânnya' salju, berarti bânnya' hambatan. È bâkto Syekh Maulana Ibrahim nèka ghi' lancèng sareng ramana Syekh Maulana Jamaluddin èpakon adakwah dâ' ka Asia Tenggara. Laju beliau nèka singkat bi' kaulâ menuju dâ' ka Kamboja. È Kamboja nèka bâdâ kerajaan Hindu nyamana Raja Cempa. Raja Cempa nyamana. Dâpa' ka ka'dissa' Syekh Maulana Ibrahim nèka langsung adakwah kalabân konsep dakwah sè ampon èkonsep sareng Rasulullah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Nèka lebbi singkat pon. Dhâddhi kalabân berdakwah kalabân penuh kebijakan, kalabân santun bân menyejukkan, Bânnè mok-ngamok, "Allahu Akbar," paè. Rosak sè nèka, bhunten. Justru èkala' atèna masyarakat. Napa kabhutowanna masyarakat dipenuhi kalabân kekeramatna berarti. Akhirnya neng è Kamboja nèka bânnya' sè dhâddhi santrèna Syekh Maulana Ibrahim. Bahkan Raja Cempa akhirnya tertarik jhughân. Pas bânnè ghun tertarik, para tarètan, dâ' ajhârna sè èghibâ Syekh Maulana Ibrahim, bahkan èkala' manto. Èpanèka sareng pottrèna sè terakhir, asmana pottrèna nèka Dewi Chandrawulan. Nèka Syekh Maulana Ibrahim. Nah, Syekh Maulana Ibrahim nèka, para tarètan, sareng Dewi Chandrawulan andi' ana' duwâ'. Sèttong nyamana Raden Ali Murtado, sè nomer duwâ' Raden Ali Rahmatullah alias Sunan Ampel karo. Ali Murtado nèka jhughân bâli rajâ, Syekh Ali Rahmatullah nèka jhughân bâli rajâ. Nah, ghâli non ghi. Lah, kabhendherrân Chandrawulan nèka rajina Syekh Maulana Ibrahim, èbhuna Syekh Maulana Raden Rahmat, nèka andi' adhi', andi' kaka' nyamana Dewi Anarawati. Bân Dewi Anarawati nèka dhâddhi raji utama alias rato Raja Brawijaya, abâli ka Indonesia pon. Raja Brawijaya sè kajhuluk Prabu Kertabumi. Nah, ghâli non ghi. Bâkto ghânèka Kerajaan Brawijaya atabâ Kerajaan Majapahit, bâkto ghânèka dalam keadaan goyang, para tarètan. Sebab napa? Gara-gara tingkah laku bân perbuatan para penggawa adipati sè meresahkan masyarakat, mabuk-mabukan, main judi, main orèng binè', bahkan ta' ghâmpang ngrampas binèna orèng. Sehingga bânnya' sè memisahkan diri dari Majapahit, terutama saampon sobung omorra Prabu Gajah Mada bân Prabu Hayam Wuruk. Dhâddhi, keadaan kerajaan Majapahit nèka pon goyang, gridu, para tarètan. Nah, Dewi Amarawati nèka, ratona Prabu Kertabumi nèka, sangat ècintai bi' Raja Prabu Kertabumi alias Raja Brawijaya. Karena Amarawati ka'ènto ca'èpon orèng binè' sè raddhin. Molaè ta' katondu berarti kan. Kaulâ pon molaè katondu kèya nèka. Raddhin, cerdas, bân santun. Bân Raja Brawijaya cè' cintana berarti kan. Akhirnya Amarawati adhâbu ka Brawijaya, "Kakang Raja, manabi panjhennengngan pancèn cinta ka kaulâ, tolong selir-selirra panjhennengngan pèsa kabbhi." Èpèsa ongghu bi' Brawijaya, Pak. Èpèsaè kabbhi selirra nèka. Karè Ratu Anarawati. Lah, laju rato nèka mator ka Raja Brawijaya, "Raja, manabi ajunan ngèdinin, kaulâ madhâtengnga ponakan kaulâ, èngghi ka'ènto Ali Rahmatullah bân Ali Murtado ka Kerajaan Brawijaya, kaangghuy aberri' nasehat, meccè' kalakowanna para penggawa bân adipati sè meresahkan masyarakat." Akhirnya bi' Brawijaya èèdinin dâteng ongghu Raden Ali Rahmatullah, bahkan ramana jhughân noro', èngghi ka'ènto Syekh Maulana Ibrahim bin Jamaluddin Junaid Kubro nèka. Noro' kèya dhâddhi katello, Ali Murtado, Syekh Maulana Ibrahim, Syekh Ali Murtado, Syekh Ali Rahmatullah. Nompa' lèbât tasè' para tarètan, berlabuh neng è Tuban. Coman dâpa' è Tuban, ramana Syekh Maulana Ibrahim nèka, ramana Sunan Ampel nèka, sobung omor. Makamma bâdâ è Tuban samangkèn, sampè' samangkèn. Sè aziarah ghi' bânnya' kèya. Mon dâri terminal Tuban ka'rowa, semma' lèbât Jalan Pantura, rajâ bâdâ masjiddhâ parate. Nè, è ka'issa' kèng ta' ètolès Syekh Maulana Ibrahim bin Jamaluddin Junaidi Kubro, enten. È ka'issa' ètolès Syekh Maulana Ibrahim As-Samarqandi, bânnè As-Samarqon. Orèng Jhâbâ ngoca' As-Samarqon rèpot, As-Samarqon, komo' ghâllu. Dhâddhi Ibrahim Samarkandi, tolèsna è ka'issa'. Ka'rowa ramana Mbah Sunan Ampel. Kecator singkat, Mbah Sunan Ampel dâ' ka Brawijaya memberikan arahan, nasehat, pètodhu dâ' ka para penggawa adipati, berhasil, para tarètan. Bânnya' sè dhâddhi bhâghus kalakowanna gara-gara Mbah Raden Ali Rahmatullah. Bahkan akhirnya pottrèna Raja Brawijaya sè anyama Chandrawati nèka maso' Islam. Bân akhirnya bi' Brawijaya Mbah Sunan Ampel èkala' manto. Mèlana jhâ' heran mon è Sunan Ampel ètolès Raden Rahmatullah, Raden, karena bâdâ bâu Brawijaya. Rajina pottrana Brawijaya. Bahkan kerajaan Brawijaya saampon Mbah Sunan Ampel nèka dhâddhi manto, para tarètan, èberri' hadiah tana Ampel Deta ka'rowa sè mangkèn dhâddhi kobhur makomèpon Mbah Sunan Ampel. Ka'rowa dâri Brawijaya, para tarètan. Lah, para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, Mbah Sunan Ampel sareng Dewi Chandrawati nèka andi' pottra lèma'. Nèka ghuruna para wali nèka Mbah Sunan Ampel. Andi' pottra lèma', duwâ' lakè', tello' binè'. Dhâddhi wali nèka ta' langsung bâdâ, para tarètan, bâdâ rontotna. Ana' pertama asmana Syekh Maulana Makdum Ibrahim, sè kajhuluk Sunan Bonang. Nèka non ghi, ka'rowa pottrana Mbah Sunan Ampel. Pottra sè nomer duwâ' nyamana Syekh Maulana Qasim, sè kajhuluk Sunan Derajat. Onèng Sunan Derajat? Mon orèng NU dâpa' ka Sunan Derajat, napa polè sompek, para tarètan, bu, kaulâ enga' ka Gus Dur kaulâ. Gus Dur onèng acarèta, bâkto ghânèka bâdâ kaulâ, terros Mas Noh orèngnga Gus Dur. Dhâbuna sanèka Gus Dur. Mon terro taowa kabâdâ'ân ekonomi Indonesia ghâmpang. Wah, abâ'na ngèdinga, "Oh, apa Gus Dur? Ngoca' ka Kramatan apa polè," can bâ'-abâ'. Mas Noh, "Pripon, Gus?" can Mas Noh. Gampang, lihat makbarona para aulia. Lihat. Kalau rame berarti banyak orang sumpek, ekonominya berarti tidak bagus. Mon seppe berarti bhunga kabbhi. Ca'èpon Gus Dur nèka para tarètan, para hadirin hadirat sekalian. Jadi pottra nomor 2 nyamana Syekh Maulana Qasim sè kajhuluk Sunan Derajat. Nomor 3 binè' sè anyama Nyai Mutmainnah. Nyai Mutmainnah nèka sareng Mbah Sunan Ampel èjhudhuwaghi sareng santrèna Mbah Sunan Ampel sè anyama Syekh Maulana Syarif Hidayatullah alias Sunan Gunung Jati, karo mantona Mbah Sunan Ampel. Andi' pottra wali, manto wali, para tarètan. Ngghi, para tarètan. Nomer 4 jhughân binè' nyai, Nyai Syariat nyamana. Sareng Mbah Sunan Ampel èjhudhuwaghi sareng santrèna jhughân sè anyama Syekh Maulana Ja'far Shadiq alias Mbah Sunan Kudus. Nèka mantona Mbah Sunan Ampel. Berapa pon? Empat ghi. Sè terakhir Nyai Hafsah. Nyai Hafsah ka'dinto, potrè sè nomer lèma' dâri Mbah Sunan Ampel, jhughân sareng Mbah Sunan Ampel èjhudhuwaghi sareng santrèna jhughân sè anyama Sunan Kalijogo alias Raden Syahid atau Raden Abdurrahman atau Brandal, apa nyamana? Ah, Loka, apal. Brandal Lokajaya. Nèka mantona Mbah Sunan Ampel. Ca'èpon Sunan Kalijogo nèka, Kalijogo nèka berasal dari bahasa Arab. Èngghi ka'dinto qadi zaka, pemimpin yang membersihkan dan mensucikan. Tapè Mbah Sunan Ampel ka'dinto andi' raji nomer dua, di wali nèka rajina dua. Bhunten, ghun ngabâlâ bâdâ nyaèna cè' aghâjâ perang Irak Iran dâ' Dua jhughân rajina Mbah Sunan Ampel. Dâri raji sè nomer dua andi' potrè binè'. Sè sèttong nyamana Murtasimah, sè nomer dua Murtasiyah. Sè Murtasimah nèka èpanèka sareng santrèna jhughân sè anyama Syekh Maulana Ainul Yakin. Nah, nèka dâpa'. Silsilana seppo kan ke Ainul Yakin. Syekh Maulana Ainul Yakin alias Sunan Giri, Prabu Kasat Mata, Joko Samudro, atau Raden Paku. Nèka Sunan Giri. Ngaghâli non ghi. Dan nèka mantona Mbah Sunan Ampel. Sè nomer dua, Nyai Murtasiyah, nèka jhughân ènikahaghi sareng santrèna jhughân. Sè anyama Raden Fatah. Coman, dhâddhi Raden Fatah bi' Sunan Giri nèka mondhuk sami-sami santrèna Mbah Sunan Ampel bân salètèng para tarètan. Coman Mbah Sunan Giri nèka bi' Mbah Sunan Ampel ècèthak dhâddhi kèyaè, sèngghâ palèman ka Giri, aghâbây pondhuk Giri, Giri Kedaton, sè akhèrra dhâddhi kerajaan. Sedangkan Raden Fatah nèka pacèn ècèthak dhâddhi pejabat, èotos ka Demak, akhirnya mendirikan kesultanan pertama, kerajaan Islam pertama è Jhâbâ sè anyama Kesultanan Demak Bintoro. Kerajaan Islam Demak Bintoro. Nèka ghâbâyna Raden Fatah manto dâri Syekh Maulana Ali rahmatullah, Syekh Maulana Raden Ali rahmatullah. Ngaghâli non ghi. Dhâddhi kadhiyâ ka'dinto antara lain conto-conto silsilah penyambungan silsilah nasab jhughân keilmuan dari para aulia. Lah, ulama-ulama Nusantara sè bâdâ nèka aropa'aghi morèd dâri ulama-ulama nakonana sè sadhâjâna ajhârna sesuai ala thariqati Wali Songo. Sè samangkèn èsebbhut ala thariqati Ahli Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah atau ala thariqati Nahdlatil Ulama. Samangkèn nandinan perjuanganna Wali Songo nèka luar biasa, para dhâddhi perhatian dunia. Napa polè dengan banyaknya terjadi konflik perang saudara negara-negara Islam, termasuk negara-negara di luarna Islam, Indonesia tetap buto, tidak ada konflik perang saudara, menjadi perhatian dunia, bahkan dhâddhi kiblat perdamaian dunia. Sehingga bân arè kalana tertarik dâ' ka keutuhan persatuan negara nèka sè èrèrèk bi' para pengamat bân pemimpin-pemimpin negara sobung laèn selain Nahdlatul Ulama. Lah, Nahdlatul Ulama nèka ghi' ajhârânna Wali Songo ghânèka. Para tarètan, para hadirin, hadirat sekalian. Bân kaulâ sareng ajunan sobung laèn pon, kecuali ghi' noro' ulama-ulama nèka mon terro salametta. Sesuai kalabân parènta Nabi, "Ittabi'ul ulama, fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah." Bâ'na noro'a kabbhi dâ' ka èlmona, ajhârânna, nasèhatta para ulama. Karna ulama ghânèka aropa'aghi lentera dalam kehidupan dunia, wa masobihul akhirah, bân cahaya petunjuk dalam kehidupan akhirat. Kaulâ bân ajunan èparènta sareng Rasulullah kaangghuy ittiba'ul ulama, noro' para ulama-ulama. Anapa? Karna cara bhâdhân kaulâ bân ajunan tettep noro' ajhârân Ghustè Kanjeng Nabi sè palèng ghâmpang ghi' noro' para ulama-ulama ghânèka. Tapè ulama sè ghellâ' warasatul anbiya, ulama sè lakar-lakar al-amiluna bi ulumihi, bân ajhârânna sesuai kalabân ajhârân ahli sunnah wal jamaah an-Nahdiyah. Nèka sakennèn. Karna samangkèn bânnya' parampok, para tarètan. Parampok akidah nèka bânnya'. Tè-atè. Nèka pon sè bhendher, sè ngèbâ barokah naghârâ nèka ghânèka. Karna para tarètan mon èbhândhingngaghi bi' Irak, èbhândhingngaghi bi' Libya, Syria, bahkan samangkèn Yaman pon juga konflik, para tarètan. Nèka jumlah ra'yatta jelas lebih banyak Indonesia. Bân mayoritas entitas atabâ kelompok rakyat Indonesia nèka Islam. Mayoritas Islam juga sè NU nèka 80%. Dari 250 juta lebih rakyat Indonesia nèka kompak, ta' pecah Indonesia sampè' mangkèn. Nèka karna barokana para aulia. Dhâddhi noro' ulama-ulama santrèna Wali Songo nèka aropa'aghi cara termudah untuk tetap kita ya, supaya istiqomah mengikuti ajaran sè ampon èsampèyaghi sareng Allah melalui Rasulullah 15 abad sè 14 abad sè tepongkor, laju èlanjuttaghi sareng para sahabatta Nabbhi, para tabi'in tabi'in, sampè' nyambhung dâ' ka para ulama-ulama, ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ bân ajunan. Nèka sakennèn, sopajâ salamet, sopajâ odi'na barokah. Mon odi' nèka èkawal kalabân barokah, maka ekonomina barokah. Potra-potrèna solihin solihat, keluargana jhughân barokah. Tantona ngarep akhirnya ngaollè husnul khotimah. Nah, kè seppo para tarètan, èngghi sakonè' kol bârâmpa rè la? Adâ' la. Pokol 8 lebbi sedhepa satengnga para tarètan. Pokol 10 para tarètan. Kè seppo padâ andi' pottra para tarètan ghi. Andi' pottra pertama Kè Ahmad Nahrawi. Kè seppo ngarang kètab kèya para tarètan. Bâkto nyantrè ka Kè Nawawi Banten, kè seppo nèka pon ngarang kètab. Ngarang kètab para tarètan. Nyamana Aqidatut Tauhid bi' Nazom Safinatun Najah. Sampè' samangkèn ghi' èajhârraghi è Genggung sopadâ nyambhung sanad èlmona. Aqidatut Tauhid ka'rowa nadhom, nadhom jhughân è bidang ilmu tauhid. Alhamdulillahil karimil bari, al mu'minil muhaiminil ghaffari. Ahmaduhu hamdan ala dawami. Dâremma la. Ahmaduhu hamdan ala dawami. Li abit pon barateta. Li nikmatil imani wal islami. Summa sholatu wassalamu abada ala rasulihil habibi Ahmada wa alihi wa sahbihi. Ya, remma kaloppaè pon barateta. Ghânèka nadhoma Kè Seppo. Mon bâdâ nadhom Safinatun Najah. Alhamdulillahil, alhamdulillahi ilahil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Mara alumni-alumni kena bâdâ sè apa? Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Shalla wa sallama ala nabiyhi Muhammadin khatami anbiya'ihi. Terus? Wa alihi wa sahbihi hizbillah. La haula la quwata illa billah. Tabarruk nèka. Fahadhihi mandumatun sammaituha nazma safinatin najati ahliha. Arjuhu ay yanfa'a littullabi li wa liman qabila min ahbabi. Nèka karana Kè Seppo Safinatun Najah, fikih para tarètan. Nèro ghuruna. Pottrana Kè Ahmad Nahrawi nèka jhughân alim, alim, tawadhu, bân dermawan, abângon masjid bânnya' Kè Ahmad Nahrawi. Kè Ahmad Nahrawi ngaghungè, nèka terakhir pon, ngaghungè pottra lèma'. Sè pertama Kiai Nawawi, Non Nawawi. Ca'èpon, kaulâ ta' nyapo' ghi' abâ ghi' ta' akabin, para tarètan. Ghântheng, rajâ, alim Kè Nawawi nèka, para tarètan. Soghâ' Kè Nawawi nèka. Terros nomor dua, Kè Ahmad Tuhfah. Kè Ahmad Tuhfah nèka laduni, omor 12 taon la ngarang kètab. Nyamana Tuhfatul Akarim fi Tajridil Qur'an. Dhâddhi, masalah tajwid bân transformasi Al-Qur'an. Nèka karana Kè Tuhfah. Ngarang nadhom kètab tajwid nèka ghi' omor 12 taon. Ta' sakola berarti. Sampè' samangkèn nadhoma bâdâ. Yaqulu Tuhfatubnu Ahmadi man yura bil irfanin li rabbihil hasan. Nèka karangna Kè Tuhfah omor 12 taon nèka. Bâdâ Jember 12 taon ngarang kètab. Ghi' palèng apal nyanyian para tarètan. Terutama Indonesia Raya. Ghânèka ghi' ngapallaghi. Nèka omor 12 taon. Alhamdulil munazzilil Qur'ani. Terus, ayo, ada siapa deh? Alhamdulil munazzilil Qur'ani. Dalam majilah. Pon, kaloppaè pon berarti. Nèka Tuhfatul Akarim fi Tajridil Qur'an. Nèka karangna Non Tuhfah. Bâdâ pottra sè nomer tello' nyamana Kè Ahmad Taufik Hidayatullah. Kè Ahmad Taufik Hidayatullah nèka lambâ' nyamana Non Abdullah. Saamponna dhâddhi kèyaè, asma Kè Ahmad Taufik Hidayatullah. Nèka alim, tawadhu, mursyid tarekat, para tarètan. Kè Abdullah. Nomer empa' Kèyaè Abdul Jalil. Wah, mon Kè Abdul Jalil nè, Masya Allah. Wali ongghu bân nebbhâghân mèmpè, para tarètan. Kaulâ onèng carèta. Carètana anu haddâmma Non Kalim, nyamana Fathul Anam. Kè Seppo nèngat, Rama kaulâ, Kè Hasan Saifur Rijal, onèng atanya ka Tan Abdul Kalim nèka. Ngoca' paman ka Abah, para. Ano, Lè', ca'èpon Rama, bulâ mèmpè. Mèmpè napa, Man? Mèmpè nemmo sabbu'. Wah, akabina polè, sampèyan, Man. Akabina ongghu, berarti. Akabina. Onèng mèmpè jhughân Rama. Kaulâ mèmpè, Lim. Mèmpè napa, Man? Banjir ghinggung cè' bânnya'an. Wah, rejekkè man lagghu' dâteng. Kalagghu'na adu truk dâteng paratètan. Bâdâ semangka, gobis dâri Bremè, bi' dâri Teris paratètan. Nèka Non Abdul Jalil. Tapè sè luar biasa, Non Abdul Jalil nèka ta' bisa. Ta' bisa jhâlân. Sokona kènè'. Tapè paratètan, kaulâ dhibi' nèngalè, kaulâ dhibi' subhanallah. Kaulâ ghi' kènè' ghi' ngangghuy salèbâr tokong. Ghi' ghântheng kaulâ bâkto nèka. Ghi' kènè' paratètan. Bâkto Jum'atan, kaulâ abhâjâng è adâ'na dâlemma Non Abdul Jalil. Bâkto Jum'atan, ajâmma Non Abdul Jalil, senneng ka ajâm, ko' èkorong è adâ'na dâlemma. Amonyè paratètan tekan teppa'na abhâjâng, krukrunu, rammè, bu' lèma'an. Non Abdul Jalil ta' onèng-onèng ajhâlân, paratètan. Mokka' korongnga ajâm dâri attas, "Nyèngghâ, nyèngghâ, aganggu orèng ibadah. Ayo nyèngghâ bân kabbhi." Nèka Non Abdul. Bahkan nèka ca'èpon nyaè. Non Abdul Jalil nèka bisa aroba duwâ'. Coman bâkto ghânèka ca'èpon, dhâddhi Non Abdul Jalil nèka kan biyasana bâdâ è korsè. Karna ta' ajhâlân. Bânnya' ghâlâtana paratètan, korsèna nèka. Dipana nèka bânnya' ghâlâtana. Èpatè'èn ta' ollè, paratètan. Bâlla jhâ' patè'èn, jhâ' nyarè rejekkè, jhâ'. Dhâddhi ghâlâta pernah ghânèka, paratètan. Lah, ca'èpon nyaè, mon malem, bâktona tahajjud, Non Abdul Jalil nèka dhâddhi duwâ'. È kennengnganna pasarèna bâdâ, è kennengnganna bhâbhâjângnga bâdâ. Bâkto nyaè nèka nèngalè, mator ka Kiai Abdul Jalil. "Pan karo sèra, Non, è tempat salat." "Jhâ' la-bâlâ, mon ko' ghi' odi' jhâ' cacarèta." Sapanèka ca'èpon paratètan. Nèka Non Abdul Jalil. Ngaghâdhi Non ghi, wah, bânnya' ano, napa, kekeramat Non Abdul Jalil. Alè'en polè nyamana Non Abdul Kalim alias Kè Soleh. Nèka bânnya' nèka. Mon nèka bânnya' paratètan, conto-contona. Cè' mustajab du'ana bân dhâbu-dhâbuna. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng nyabis ka ka'issa' rajina pon hamil 3 bulân, èberri' nyama berarti. Nyama lakè', lahir lakè' ongghu. Nyama binè', lahir binè' ongghu. Mènta du'a hajji, hajji ongghu berarti. Kaulâ bâkto ghânèka cè' kastana ta' mènta du'a, andi' binè empa' berarti. Nèka Non Abdul Jalil, subhanallah, ya Allah. Nèka para tarètan conto-conto karomatul auliya. Sènga', mon ajhâk keramat jhâ' ngangghuy otak, ngangghuy iman. Iman ollè barokah. Bân barokah nèka bisa kaollè kodhu yakin. Ajunan ziarah ka Wali Songo, nyarè barokana Wali Songo, tapè ragu, "Dhu engko' entara ka Wali Songo, sapa tao otang pona." Ta' kèra pona, ta'. Karna ajunan ta' yakin, siapa tao. Kodhu yakin, "Man lam ya'taqid, lam yantafi'." Sè ta' yakin ta' bisa ngala' manfaat. Kèra kaulâ cokop saka'dinto. Moghâ-moghâ sombhângan keterangan dâri bhâdhân kaulâ ngèbâ manfaat bân barokah kaangghuy abâ' bhâdhân kaulâ bân ajunan samadhâjâna, terutama dâ' kanca-kanca Tanazzaha sè ampon abâdâ'aghi hol, moghâ-moghâ èbâles lebbi bi' Allah fid dini wad dunya wal akhirah, jhughân dâ' ka keluarga Pondok Pesantren Misbahul Munir, moghâ-moghâ pesantren ka'dinto tamba usia, tamba berkembang, bân bisa ngaladhinè potra-potrèna umat. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.